Ja, moin. Was nicht, gib mein Mikro wieder. Ja, sehr gut. Na, ich bin in Division drin, warte mal. So, wo nei? Ich bin in Division halt. Ja. Aber noch nicht ganz eingeschalten. Aber, warte mal. Dich hört man aber noch nicht. Ja, ich bin noch am Startbildschirm, da hört man theoretisch noch nix. Warum? Laufst mit mit mir? Springst du dann doch dazu? Frei. Was? Heute ist nur ein Freund online. Das gibt's gar nicht. Ist was kaputt? Die spielen doch alle, das ist, nein, ich spiel da. Schlafen im Garten, meinst? Is ja aa was Scheenes, ne? Was noch? Schön. Ja, da is er ja. Oh, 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 oh. Hab ich schon einen Riesenfehler gemacht. Jetzt passt es. So. Smoey, Dodo. Jo. Okay. Sie betreten einen sicheren Bereich. Leut schauen mir nicht zu, aber Bots loggen sich ein bei mir, gell? Das ist cool. So, was hab ich jetzt da? Ach Gottchen. Uah. Chance, Drecksboss. Zwei Level muss ich noch machen, aber scheiß drauf. Wenn ich jetzt, ich hab so das dumpfe Gefühl, ich muss die Fahndung heut nochmal machen. Wieso? Wenn ich die gestern mit dem zweiten Char gemacht hab, oder zählt die übergreifend für alle dann? Nee. Nee. Aber ich hab heute auch erst angefangen mit der Fahndung. Das ist ja gut dann, ne? Ja. Ich hab jetzt die ersten drei, glaub ich, hab ich gemacht. Nee. Ich hab das Hotel gemacht und war oben und dann gab's ein Delta. Dann hab ich keinen Bock mehr gehabt. Ja, verstehe ich irgendwie. So voll entspannt mit meinem One-Shot-Gewehr, weißt du, ganz gemütlich da durch und dann, Scheiße. Aber 15 Kugeln mehr, ne? Das reicht ja überhaupt nicht aus. So, also das. Was? Nix. Gut. Ich überleg grad, was ich jetzt da noch für e Weste neiklatsch. Mach jetzt die. Ach so. Aber die bringt scheints am meisten. Kann ich nicht ausrüsten, weil da hab ich das dann. Was soll, beim Arzt? Ja. Ich war beim Arzt. Und? Ja, Krebs hab ich keinen. Ja, das ist in Ordnung. Und ja, meine Finger hab ich röntgen lassen. Und dann bin ich 2 Stunden gesessen und hab gewartet, dass ich drankomm. Ja. Und dann bin ich wieder heimgegangen. Ohne dass du dran warst. Ja. Ah. Ja. Ja, ich denk, kaputt is net, weil da hab ich Erfahrung. Wenn's nur e starke Prellung is, weil die tut sowieso weh, als wenn's gebrochen wär. Rühren kann ich's noch. Ja. Sie hat mir zwar dann irgendwann, bin ich heim gewesen, noch zwei-, dreimal Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. angerufen. Ich muss jetzt den Anrufbeantworter erst noch abhören, weiß ich net, was da los is. Und ja. Aaschlecken 3,50, ja? Ja, wenn du kein Privatpatient bist. Nee, bin ich net. Siehste. Aber es is ein WG-Unfall. Ja. Und das is wie Privatpatient, ne? Ja, das stimmt allerdings. Besser noch als Privatpatient. Und dann lasst er mich 2 Stunden sitzen. Nee, wirklich net. Na, mach ich net. Nee, würd ich aa net. Zeit kriegst du ja nie mehr. Zeit is dein wichtigstes Gut und das teuerste, was du hast. Is so. Lass ma net von so einem depperten nemma. Nee. Was spielen wir denn? Was machen wir denn? Machen wir was Besonderes. Also ich wollt jetzt eigentlich das Set, was ich da hab, umbauen, aber ich bring's net übers Herz, weil das wirklich gut is. Ja. Und ja, ich werd wahrscheinlich mit dem jetzt spielen. Oh, mein Bild weg. Aber was machen wir? Weiß ich net. Erfindung, oder, ne? Ja. Und ich. Was leg ich denn da an? Was zieh ich denn an? Na, hoffentlich aa Hosen. Wollt ich jetzt eigentlich genau das weglassen. Ja, ich hab keine Ahnung, weil's so heiß is da. Ja, ja. Ja. Ich hab anderes an. So ein Badeponcho an. Also, so ein Badeanzug, weißt du, mit so Streifen grad noch. Nee. Wo links und rechts dann Sackeln ausdruckt. Kennst du net die Ponchos, die was die Mexikaner so anhaben? Die Dinger. Das Ding, Mann. Ich kenn grad so einen Regenponcho. So einen olivgrünen. Ja, super. Nein. So ein Poncho, wie die Mexikaner anhaben. Das nur als Badeanzug. Ach so. Yes. Die Dinger sind super. Fast so gut wie eine Decke zum Anziehen. Ach ja, eine Decke mit Loch drin hab ich auch irgendwo. Ei, ei, ei. Aber mit was spiel ich denn da jetzt? Ja, das frag ich mich auch grad. Mir die Linkshänder mit. Aber ich schmeiß. Was? Was für Set willst denn du spielen? Ich spiel mein Master of Disaster. Also ich spiel jetzt das Striker-Set einfach, ganz einfach. Ne? Is zwar recht fad, aber er macht Spaß mit der LMG. Und da hab ich jetzt eigentlich vor, ich spiel's immer mit der Sleipnir. Ich probier's jetzt einmal mit der Eisernen Lunge. Ob das auch geht. Wenn net, dann sehn mer's eh gleich. Jetzt überleg ich grad, was ich als zweite Waffe mitnemm. Ein Schneepflug. Ja. Die is also richtig gut. Aber die gehört noch gelevelt, genau. Und die nemm ich mit. Ja. Mal schauen, wart einmal, ich muss noch rumwurschteln. Wurschtel. Ich will nämlich auch was ausprobieren. Nee. Ja, doch. Gut. Das wird ein Spaß. Hoff ich. So. Ah, was nehmen wir da? Ein Scanner dabei, der bringt doch gar nix irgendwie. Läuft das jetzt? Den hab ich eigentlich noch nie gespielt. So, wo is er? Du hast der Coyote auf, ne? Mhm. Okay. Ich hab einen Hund am Schädel. Ja. Ja, guck mal, wie stylisch hier. Guckst du. Ja. Black and white oder so. Schmetterlingsschild schon wieder am Rücken. Ach, schön. Mal hier noch. Heut schaut gar keiner zu. Das frustriert mich jetzt ein bissel. Ich bin da, ich schau zu. Ja, bei Twitch. Aber net bei Ding net, bei YouTube. Ach, der wurde net vorgeschlagen, siehst du? Warte. Aber Twitch bringt ja eh mehr. Da kriegst du die Drops. Ja. So, das ist jetzt. Haut jetzt dahin. Nee, das haut net hin. Da müssen wir's so tun. Was macht er denn? Was macht er denn? Hehe. Faxen. Schon wieder. Ein Uroboros-Set mit dem Memento. Ja. Das is ja auch net schlecht. Ja, Stürmerset. Was, fertig? Jetzt, ich denk schon, was hab ich denn jetzt? Wie viel? Ja, 2,7, okay. Bin ich jetzt fertig? Oder? Ich fliege. Ja. Lass einen fliegen. Oh nee. Ui, jetzt gucken zwei zu. Was? Ja, ich. Nee. Und noch einer. Doch. Ja. So. Rennt schon wieder gegen einen Haufen Stapel. Stapel, Stapel. Ich hab eine Direktive zu wenig an. Scheiße. Fix. Bleib da stehen! Was ist denn hier los, Alter? Oh, hallo. Und schon wieder alles hinter mir. Bereit für Angriff von der Seite. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Na denn. Na denn. Ui. Ciao. Der Ball. Einwandfrei. Verlaufen? Verlaufen. Ach komm. Ich bin bereit. Du bist bereit, wir sind bereit. Wir sind alle bereit. Sind wir alle bereit? Ey, wo schießen die überhaupt hin? Oh, da. Gehen wir weiter? Warte mal, warte mal. Du hast doch was markiert. Nee, das hab ich net markiert. Okay. Sich nähernde Feinde erkannt. Das auch noch. Wo ist denn das? Wo ist die wieder ausgebuddelt? Wo kommen denn die überhaupt schon wieder? Weiß es net. Ah. Ja. Zugangsschlüssel entdeckt. Nanu? Ja, nu? Hätt ma da so en Schlüssel gehabt für irgendwas? Ich hab nen grad aufgehoben, ja. Ja, wo denn? Da. Wo? Na, hier. Ja, wo müssen wir hin? Oh, na, hier. Ach so. Ich komm. Hier. Zum roten Drachen, oder? Hey, warte mal. Ich muss die Weste wechseln. Weste wechseln. Ich muss jetzt mal da, mit der Sleipnir geht das, aber mit der da ist das echt scheiße. Warte mal, hab ich eine so eine? So, ja. Bist du? Scheiße. Bist du? Ah, ja, was soll ich gar net. Ui. Da was. Ich brauch eine mit Dingens. Aber die ist so schlecht. Mein Gott, ist die schlecht. Kann man GS craften, ja. Ja, scheiße. Ich brauch welche, da wo das geduckt drauf ist, weißt? Haben die? So. Zieh die mal an. Ah, warte mal, jetzt muss ich mal gucken, was haben wir da für Werte mit der? 43 nur. Boah. Brauchst du noch ein bissle? Dann geh ich schnell rauchen. Okay, ich brauch eigentlich net so lang mehr, aber geh. Ja, ich beeil mich. Hey, was ist denn das für Dingens? Ne Overlord. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Wo? Ah, da. Jetzt gehörst du mir. Heute stirbst du. Setze das Ziel außer Gefecht. Gott sei Dank habe ich die Weste. Na, jetzt komm. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ich stehe unter Beschuss. Du bleibst schön hier. Zugangsschlüssel entdeckt. So, wieder da. Ja. Ich brauch grad so Platt. Ja. Ich komm und werd erst einmal geschmeidig angezündet. Gezündelt halt mal. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. So. Gehn mer jetzt mal da hin, wo mer hin müssen. Freilich? Freilich. Ich bin ja gespannt, wie lang das dauert, bis bei dem neuen Spiel die Luft raus ist. So lang wie Division halt das nie. Da können se machen, was wollen. Weiß net, es soll alle 3 Monate soll halt e neue Season kommen, ne? Ja, und dann? Jetzt is halt schon e Wort, ne? Kommt nicht drauf, es ist ja immer das Gleiche irgendwie, weißt? Ja, klar. Da rührt sich so wenig auch. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ich geb dir Deckung! Oh. Agent am Boden. Vorsicht, Granate! Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Ja, wo ist sie? Wo ist? Ach so, die laufen noch her. Agent am Boden. Der Feind schleicht sich an. Verpisst euch von da. Funktionen kritisch. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, das bist du. Aus den Augen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Tausche Magazin aus. Ziel ohne Deckung. Noch nicht. Herkules. Nutzen Sie Muskeln und Verstand, um den Löwen zu töten. Muskeln und Verstand soll man nutzen, hast du gehört? Ja. Hast du Muskeln? Nee. Ja, ich hab keinen Verstand, das ist aber schlecht. Das ist, oh Gott. Wir sind zum Scheitern verurteilt. Wir sind zum Scheißen nutzbleed. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. So. Das ist der letzte Stream vor meinem Urlaub. Jonas, oh, wow. Servus. Los, ab zum nächsten, start dein Gerät. Dein Kopf, ja, Kopfgeld. Ich start mein Gerät. Wo ist mein Gerät? Da ist mein Gerät. Der Gerät, Löwengrube. Aber was? Sie haben bereits einen aktiven Kopfgeldeintrag. Wo? Wo ist denn da was aktiv? Oh, was Aktives. Hä? Ach, da hinten. Den kann man Auswahl aufheben, ne? Kopfgeld? 3 Minuten läuft er noch. Den kann man ja abwählen. Ja, dann mach das mal. Aber wo? Ah, da ist er. Aktiv. Abbrechen. So. Dann haben wir das da. Und das da. Der Jonas Girgok. Girok. Sehr schön. Auch noch wach. Der schreibt: Möm, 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 Möm. Ja, was sagst du jetzt da dazu? Höp, höp, de Löwen döden. Das wird also was für, genau. Ja. Ich hab aktiviert. Wunderbar. Ich hab ein paar Bullets eingeschoben. Und jetzt können wir gehen. Alle? Warte, Reile, weil ich muss den ganzen Scheiß reinklauen. Was ist denn das Überspitze des Speers? Glaubst du, da hat noch kein einziger ein Bild gemacht mit dem Scheißding? Was kann das überhaupt? War das nicht das Sniper-Build? Na, das hat, glaub ich, irgendwas mit die Spezialisierungs-, also Richtschütze et cetera zu tun, aber bin mir jetzt, ich weiß echt nicht. Ja. Muss man erst anschauen. Aber recht selten gespielt, das Ding, aber ich weiß nicht warum. Zumindest wüsste ich nicht. Und da müssen wir da hin. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Okay. War's das schon? Ja. Ganz gut, ich muss grad nachladen, ne? Ja. da noch einer. Da müssen wir nei. Ja, Sekunde, ich muss das noch zusammenklauben. Ich klaub's nochmal noch zusammen. Ich klaub's zusammen. Wo bist jetzt du hin? Wo ist er denn? Ach, da. Da, da nei. Da nei. Ich seh das Loch net. Freilich. Freilich. Da war's wieder. Ich find das super, gell? Ich hab auch angeschossen. Gut. Kommen wir da hinten? Nee. Doch. Was gibt's denn da? Da gibt's was, oder? Wo gibt's was? Da gibt's was. Da gibt's was? Verrückt. Jetzt müssen wir dann mal. Ich geh mal rauf und dann werd's mir wahrscheinlich sofort umklatschen. So. Wieso? Kaboom. Ja, weil das einfach ein Scheißding ist da. Heute stirbst du endlich! Schwere Verwundung entdeckt. Oh, ich sag doch. Ich komm da immer net ums Eck rum. Wo sind sie denn? Sind die schon alle tot? Nee, eigentlich net, oder? Doch. Wie? Jetzt war mal schnell. Aber irgendwo tut doch noch einer da. Das ist Ihr Ziel. Ja, wie viel hält denn der aus? Sag mal. Alles. Um die Hydra zu töten, Herkules, brauchen Sie Vanguards Hilfe. Aber erst müssen Sie die Prüfungen abschließen. Hab noch mal Glück gehabt. Ziel neutralisiert. Sehr gut. So. Wo ist der? Ah, eine Arschgeige nach der anderen. Sehen Sie? Ich weiß net, ob der Mö Mö meint oder Möb Möb. Ja, der wird schon das meinen, was er geschrieben hat. Ja, Möm. Ja. Meinst du, das war Osterhas? Ich weiß es nicht. Mit der Karotte in der Schnauze. Möm, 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 Möm. Vielleicht. Ach. Ich weiß auch net, gell? Das ist alles möglich. Ja, eben. No. Heutzutage ist ja das sowieso alles sehr variabel. Ja. Ja, ja. Da bist du Montag Mann, Dienstag Frau, Mittwoch Toaster. Genau das meine ich. Toaster. Ich will ja auch mal Toaster sein. Donnerstag vielleicht Straßenschild. Nee, ich will Toaster sein mit zwei Schlitz. Das macht bestimmt Spaß. Und der Tasten, da wird's ganz heiß dann. Ja. So, geht's als nächstes hin? Ja, warte mal. Den Haupteinsatz, Theatersiedlung? Ja, da guckst du. Ja, da, nee, da, den daneben. Ja. So. Den müssen wir dann auch noch machen. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Ach, da hinten. Warte mal, ich schieß da mal drauf. Warte, ich will noch ein Teil tauschen. Ich will ein wenig mehr Schaden machen und ein wenig weniger aushalten. Ja, der hat sich angeschleicht. Genau gesehen. Welcher? Oh. War vielleicht der Fehler. Dass wieder was dreht. Never touch a running system. Du weißt es, so ist es. Ja. So is mit dem Bild auch. Net anfassen. Ja. Sobald ein Stickerl da verändert, ist schon scheiße. Ich probier das gerade aus. Ich test da gerade ein wenig rum. Deswegen. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Der sitzt da ganz hinten und haut mir ständig eine auf den Sack. Das glaubst du net. Und da wart noch. Ich krieg dich. Ich krieg dich. Hab dich gleich. So, jetzt auch. Jetzt hab ich dich gehabt. Jetzt hat er aber bleed geschaut. Hab's genau gesehen. Ein Agent braucht Unterstützung. Du bist am Arsch, warum? Jetzt nimmer. Also, geht's wieder noch von vorn los. Aber vielleicht doch. Weil ich hab den weggemacht. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo is er denn? Da. Wir sind da hinten. So, im Falschen markier ich, Trottel. Ja. Brauch ein paar Bullets. Bullets. Gönn dir. Ich gönn mir. Verstärkung unterwegs. Gönnjamin. Gönnjamin? Registriere. Sagt es net der Monde immer oder hat es gesagt? Keine Ahnung. Der Gönnjamin? Ja. Wer sagt das? War das nicht der Monde? Monde? Ich glaub. Keine Ahnung. Solomon Grundy. On Monday. So. Ich wär dann soweit wieder. Darf ich mal schießen wieder? Danke. Na los. Warte mal. Das treff ich nimmer. Jetzt hab ich ihn wieder. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Da kommen voll viele auf einmal. Ja, fünf. Hast mitzählt? Ja. Ja, was, die sind immer so schnell weg. Ich komm mit dem Zählen gar net mit. Wo sind denn die da? Irgendwo kratscht noch einer rum. Stellt sich in der Reihe auf, ja, das ist ganz gut für mich. Dann brauch ich da grad so draufhalten. Und alle weg. Gepanzerter Feind erkannt. So, und wo kommt jetzt der nächste? Ne, wo ist der Feind? Wo ist der Feind? Da ist er. Nee. War kein Feind. Da ist er. Ladies. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Es könnte schlimmer sein, Herkules. Es könnte echt schlimmer sein, ja. Das macht Spaß, das macht Spaß. Es gibt Gas, ich hab Gas. Ey, was soll das? Geh weg da. Irgendwo ist noch ein Ressourcenkonvoi. Der Aaron Kiener regt mich auf, wenn ich ihn sehe jetzt da. Ich will doch das da mal kaputt machen da hinten. Da ist doch noch so. Mach mal mit schnell. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Was? Ja? Da, die machen wir schnell noch platt da. Freilich. Da hat ein Schild. Das ist nimmer. Hey. Lebensfunktionen kritisch. Wo sitzt denn der bitte? Mir hat einer Aua gemacht. Das ist aber frech. Ja, wo ist der? Da ist er gewesen. Nicht an dem Schild vorbei. Sucker. Sich nähernde Feinde erkannt. Jetzt muss er grad nachladen, das ist fies. Oh, jetzt mach ich mit. Schon keine Chance, ne? Wieso? Ich weiß net. Da kommt zu viel Bauern mal umeinander geflogen. Man weiß nie, ob nicht noch mehr. Okay. Das ist praktisch eine Banalfresse. Blue Boons, Beans. Blue Beans. Ui, ein Reifen. Steht der schon immer da? Wer? Der Reifen da? Nee. Der war neu. Weiß net so. Der Reifen war neu, ich weiß genau. Okay. Hab ich da hingestellt. Wenn du das sagst, glaub ich dir. Ich war schon circa 3748 Mal an der Stelle und da ist noch nie so ein Reifen gestanden. Nie. Was? Verrückt. Ich glaub, das Spiel spinnt. Das Messi fährt echt einen Vogel, stellt einfach einen Reifen hin. Ich glaub's doch net. Ja. Nee, das geht halt wirklich net. Nein, wirklich net. Nee. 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 Oh. Unglaublich. Die spinnen doch. Ja. Die Römer. Ja. So, wo müssen wir denn jetzt hin? Wo denn? In die Mitte, oder? Was für Mitte? Ach so, Haupteinsatz, oder? Ich muss ja erst mal drücken, wart. Haupteinsatz, ja. Weißt du das schon auswendig? Was? Wie oft hast denn du das schon gemacht? Wieso? Warte, müsst ihr spenden. Gar net. Wir versuchen, die Hyenas abzulenken, damit sie ungesehen hinein können. Gemeinsam befreien sie dann die Geiseln. Da siehst du wieder, das ist ja so unterschiedlich von Season zu Season, gell? Und vor allem von den, nee. Wie heißt jetzt das gleich wieder? Was machen wir jetzt da so? Manhunt, oder? Heißt das so? Ja. Ja, ja, die sind da so unterschiedlich. Also, das ist echt enorm. Wo musst denn du jetzt hin? Ich muss da was einsammeln, Moment. Ach so, okay. Weil es ist ja ein Looter-Shooter. Ich muss ja auch looten. Ja. Nicht nur pflastern. Ja. Nee. Und fragen sich alle, was macht denn der da? Ja, pflastern. Aber nix looten. Ja. Schießen für Beute. Ein Beuteschießer. Der Michi ist online. Servus, Michi. Oh, ich komm gar nicht mehr mit dem Mitlesen. Was ist jetzt mit dir? Da ist er. Ey. Ja, ich bin da, lauf net zu. Ach so. Ich bin da stark für Rollerblader in dem Spiel. Oh ja. Du net? Oder für so E-Scooter. E-Scooter. Ja, da hast du die Hand net frei. Aber mit Rollerblader ist das cool. Hey, Blader, Blader, wie geht's denn so? Ja, platt. Wenn Sie drin sind, gehen Sie zum Atrium. Das hat jetzt genau gelangt, das Magazin. Warte mal, muss man meinen Rücken wieder tauschen, das ist ja doof. Das ist was. Ich hätt gerne eine andere Weste, aber ich hab momentan keine. Brauchst du denn? Ja, ich hätt so eine. Wer ist der Scheiß? Grupo Sombra? Okay. Oder? Ja, genau. Ja. Mit geduckt. Perfekt. Okay. Oder mit geduckt. Ich hab eine Ceska, aber da, weiß net. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Die hat keine gescheite Werte. Doch, hat schon gescheite Werte. Aber die hat nicht perfekt geduckt. Was red ich denn schon wieder für ein Scheiß? Perfekt geduckt. Oh, was machst du denn da? Ja. Nee. Kaum bin ich nicht da, fallt er schon um. Kaum tausch ich ein Teil, weißt du? Ja, ja, ist doch. Gegnerisches Funksignal. Moment, auf mein Teil zurücktausche. Ich gehe nach oben zur Geisel. Alle Mann ins Atrium. Alle Mann ins Atrium. Der Saint ist hier. Wer ist hier? Wichtiger Hyäne. Unangenehmer Typ. Wir müssen das Arschloch töten. Oh, Arschloch töten, komm, komm mit. Komm mal, Arschloch töten. Arschloch töten. Schießen mir nur zwei ins Loch rein. Na los. Und ein drittes und ein viertes. Mindestens. Ich hab gesagt, das ist ein Arschloch. In sein Gesicht. In sein, hoffentlich stinkt es nicht. Ich glaub schon. Das war jetzt nix. Oh, ich muss gleich mal Kisten aufmachen, ich hab voll. Aha. Uiuiui. Wo ist denn der? Da ist er. Er ist in der obersten Etage. Nehmen Sie die Treppe rechts von den Aufzügen und schlagen Sie sich durch. Okay. Möp, möp. Boah, ich hab was vergessen, ich muss mich ja beleuchten. Sonst sieht man die ja gar nicht. Schau. Jetzt sieh ich nix mehr. Is des hell? Bist du bleed? Oh, besser. Ja. Mei Kleine, die drückt aber an die Scheinwerfer num, weißt du? Ehrlich? Weil ich hab a Scheinwerfer da. Ja. Ich hab jetzt, oh, und das Fenster ist offen, Normalzeit. Staunsen, es ist angerichtet. Wundervoll. Kennst du Staunsen? Nee. Aber eine Mücke kennst. Nee? Ja, freilich, ja, freilich, an Muck halt, ja. Den Begriff Staunsen koi Sau. Wenn ich zu dir sag, kennst du an Schnook, weißt du ja net, was ich sag, oder? Na, aber das ist dasselbe. So redt ja kein Mensch net. Da freilich. So, mal gucken, ob wir jetzt ein gutes Gleichgewicht gefunden haben. Hä? In meinem Stürmer. Es gibt halt nix, das was stärker ist wie der Stürmer, gell? Wenn du die Stacks oben halten kannst, net, ne? Ja, ja, ich hab die Stacks gar net oben, aber ist trotzdem stark. Ja, da ist, sollst mal die Kisten davon sagen. Ich weiß genau, da war Kisten. Okay. So eine mit Aufmach zum Dings. Ist jetzt dort der Saint oder was? Was? Ist dort der Saint oder was? Hey. Ich hab ihn anzündet. Ey, wo kam der her, Alter? Really? Tot. Nee, net ganz. Nur a bissel. Also nur a bissel tot. Nur a bissel. Die verstecken sich alle in dem Eck da hinten, die haben Angst vor mir. Ehrlich? Schau hier. Da. Oder sie wissen einfach net, wo die Kugeln herkommen. Ja. Die haben mich noch net gesehen. Ich hab einen Stealth-Anzug an. Stealth. Stealth. Stealth, wie sagt man da? Stealth. Stealth-Anzug. Stealth-Anzug. Stealth. Stealth-Anzug. Stealth, weißt du? Der Stealth. Weißt du, was ich meine? So ein Stealth-Anzug. Ich habe einen Haufen Munition gefunden. Was sagt er mit, glaubst du das? Ja. Was? Wo? Ja. Warte mal, ich mach auch mit. Und schon muss ich wieder nachladen. Also wenn sie Rüstung haben, echt. Das habt ihr davon, ihr dämlichen Hurensöhne. Alles in Ordnung bei dir, Castle? Diese Explosion war heftig. Ich hoffe, ich atme kein Asbest ein. Also, tut sich aber wegen Asbest, Alter. Is halt so. Ja, Asbest. Aber alter Heulsus. Alter, da verzeih ich jetzt einmal schnell einen Schwank, gell. Der Nachbar von mir, der hat so alte Dachplatten gehabt von der Garage. Das ist scheins Asbest drin gewesen. Jetzt hat er sich so blöde Säcke kaufen müssen. Ja. Sauteuer. Ja, ich weiß. Hat die Platten zusammengeschlagen, hat's dann in die Säcke verladen. Das Zeug ist dann abgeholt worden. Und dann kommt er an den, der hat da selber einen Anhänger noch gehabt mit lauter Mist zum Wegfahren und fahrt halt direkt in die Mülldeponie hin. Schau, da sieht er dann seine Säcke auf den gleichen Haufen liegen. Aber hat pro Sack einen Haufen Geld zahlt, dass sie das mitnehmen. Sagt er, die sind sicher eine Arschgeigen. Zuerst zahlst für den Sack einen Haufen Scheiße und dann werfen sie es trotzdem auf den gleichen Haufen. Ja, ja. Also wenn ich es nicht gesehen hätte, dann glaubst du es eh nicht, gell? Aber da weiß ich jetzt nicht, wer den Fehler gemacht hat, ne? Entweder haben die schon wieder beschissen und den Müll falsch entsorgt, oder es ist generell so, dass du zahlst und letztendlich schmeißen sie alles auf den gleichen Haufen. Kann schon sein, ja. Ja, ich weiß es nicht, aber es ist schon sehr verdächtig. Verbrannt, ja. Ist schon sehr verdächtig. Ist es, ja. Hey, hast du einen Haufen Bonusrüstung, oder? Grad nimmer. Ich schieß dir da über die Schulter schnell, wenn ich darf. Na klar. Hör mal auf zum Schießen. Oh. Ich weiß noch. Medizinische Hilfe erforderlich. Das war jetzt nicht schlau. Doch, was? Guck. Nein, da kommen nur ein paar. Ja, die kommen aber von unten. Ich muss nachladen. Von da, von da, guck. Oh, das war jetzt gut. Siehste? Ich bin wieder mit Nachladen. Easy peasy. Easy peasy. Ich bin auf dem Dach. Warte auf Verstärkung. Ich kann sie sehen, Kelso. Kommt schon, kommt schon. Und den Saint? Ich weiß nicht, wie er aussieht, aber da oben sind eine Menge Gegner. Nicht mehr lange. Schwere Verwundung entdeckt. Was das gewesen? Nee. Ist schnell gegangen. Warte, noch was. Ich bin grad was wieder am Rumstellen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Den. Agent am Boden. Halte nicht noch einen Treffer aus. Jetzt hat mich bald ein Roter weggesimmelt. Also aufpassen musst du schon mit dem Set, gell? Aber es juckt mich denn da. So. Da schreiben sie immer in Discord, die wissen genau, dass ich in Discord nicht sehe. Ich brauch noch einen dritten Bildschirm für Discord. Weißt du, aber da Spiel, da OBS. Nee. Jetzt hab ich mein Mikro ausgeschaltet, das ist auch so blöd, das Ding. Ja, hast du auch gemacht. Und jetzt nochmal alles erzählen, das war, nein, mag ich nicht. Ja, muss ja nicht. War nicht so wichtig. Mal die Mods durchluken, weil ich bin jetzt bei zu viel Songs. Dann schau ich auch mal. Das ist halt nervig, dass man immer wieder rumprobieren muss, ne? Das macht ja das Spiel aus. Ja, klar, volle. Und bei dem anderen, da baust du wieder das mega hyper über irgendwas Set zusammen, verstehst? Und dann ist schon wieder Schluss. Nee, weil, naja, du musst ja immer wieder upgraden, also. Eben, du musst immer wieder und immer wieder das Gleiche spielen. Ja, aber das machst du doch hier auch im Endeffekt. Ja, aber da fliegt einmal ein Papierfetzen, da fliegt dann einmal eine Taube. Verstehst? Da kommt mal irgend so ein Blädel daher und kennt sich überhaupt nicht aus und redet gescheit daher. Das ist in dem Spiel halt nicht. Verstehst? Ja, ja. Ja. Und außerdem brauch ich mich da nicht so anstrengen, weil da weiß ich schon alles in dem Spiel. Bei dem anderen, da werd ich mit dem Lernen nicht fertig. Da hast den Mod und den Mod und ach, leck mich doch, hast du nicht gesehen. Ja, es ist halt was Neues, ne? Und außerdem bin ich ja Ubi-Fan von Massive, weil die sind gut, die Leute. Verstehst? Voll der Fan davon. Ja. Ja, das sind die einzigen Leute, die mehr Scheiße am Tag bauen wie ich. So, jetzt hab ich's gesagt. Kriegst du von denen Geld oder wieso machst du so Werbung? Ja, noch nicht, noch nicht. Na, ich find die echt gut. Weil jeder haut über auf die rum dumm. Jetzt sollen die mal das Gleiche machen wie die. Schauen wir mal, wie weit das wir kommen. Ehrlich? Na, es ist nicht so einfach, wie man meint. Nee. Wenn man keine Ahnung hat von der Materie, wie's Programmieren geht, dann sollte man die Fresse halten. So schaut's aus. Ja, das gehört gefixt und das gehört gefixt. Ja, fix nochmal. Was sollen sie noch alles machen, ne? Ah ja. Ja, so einfach ist es nicht. Die werden doch dafür bezahlt. Eben. Und wenn du davon ausgehst, was für Massen an Gelder für das Spiel ausgeben musst, da, jetzt noch, weißt, da ist ganz klar, dann dauert's halt einmal länger. Ich hab Hunger. Ja, genau, hol dir was. Erstmal fertig machen hier. Okay. Ich weiß nicht, kannst du dein Zeug auch rauchen und was essen willst? Was? Ja, ich könnt. Das, was ich rauch, könnt ich auch essen, ja. Ja. Plätzerl backen. Hab ich schon überlegt, ja. Oh, man macht's nicht. Mal wieder zu backen. Hab ich schon mal gemacht. Also zwei, drei Mal hab ich schon gemacht. Ja, ja. Aber es ist halt auch Sauarbeit. Ja. Warum? Ist nicht so viel, ist es auch wieder nicht. Ja, doch. Also wenn, man muss ja Arcana-Butter herstellen. Und das dauert halt mindestens 3, 4 Stunden, weil darfst du die Net höher wie bei 100 Grad. Das is schon immer so e Gschicht. Und dann hast du ja erst mal dei Butter und dann machst du ja erst mal dei Backzeug. Backanleitung soll jetzt das net werden, ne? Ja, doch. Hä? Wo kommt denn der wieder? Da. Da is er. Au, ja. Hä? Wenn da noch mal einer von hinten kommt, dann wär ich aber sauer. Is noch wer? Nee. Jetzt nimmer. Gut. Du machst ja wieder Feuerwerk. Da is einer. Da grad noch einer. Heidenei. So. Was sind denn das Hardwired-Komponenten? Da krieg ich immens viel Scheiß immer. Aber ich weiß net, was ich damit anfangen soll. Achtung! Ja, haben. So, haben. Ja. Haben is immer besser wie brauchen, ganz klar. Siehste, siehste. Eben, eben. Schauen wir mal. Schau, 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 genau. Was ist los? Sie steht unter Schock. Rainbow, was ist das? Ich bring sie runter, sobald sie soweit ist. Aha. Wir treffen uns später im Theater. Nee. Machen wir mal kein Theater net da. Ich hab, glaub ich, auch nur en Chat, damit ich einen hab, gell? Aber wie gesagt, haben is besser wie brauchen. Freilich. Freilich. Ich glaub, der is kaputt. Was machst du jetzt da draußen? Der Chat is kaputt. Wieso? Weil da schreibt keiner mehr. Ach so. Deswegen. Jetzt sind zwei Probleme. Entweder sie verstehen mich net, was ich sag, und wollen sich net blamieren. Ey! Oder aber sie können net schreiben. Hat, ja. Ey! Was ist denn? Ja, ich habe in deinem Chat halt geschrieben. Also, ey, ey! Der Abrandolf wieder. Freilich. Freilich. Danke, der Chat funktioniert. Ich bin beruhigt. Weiß doch. Nein. Schon wieder ein Sniper. Und einer mit dem Schild. Und einer mit den Tabletten. Ja, der hat Tabletten. Der hat Tabletten gehabt. Geht halt net. Jetzt hat's ihn weggedreht. So, mach das mal auf. Was? Ja. Kommt noch einer? Nee. Oh, schau hin. Die Tür geht net auf. Nee. Mach ich gleich, wart. Ja. Magazin hat fast gereicht. Jetzt. Machen wir, der kommt noch wer, oder? Ah, das machst eh du. Da hab ich gestern mit dem Peter, ach, da steht der Dicker. Haben sie ja voll ausgeschmiert, oder? Wenn Sie den Preis haben wollen, ja, gut. Haben sie voll den Dicken hingestellt. Herkules. Herkules. Manny, ist Odessa... Was ich sagen wollte, da hab ich gestern 2 Stunden gebraucht für die Sequenz da. Ah. Für die Aktion da. Ja, da sind wir einfach net weitergekommen. Was war das Problem? Du bist der Ledermaffei. Jetzt weiß ich das auch. Ich bin der Ledermaffei. Ich hab bei Leder hab ich an jemand anders gedacht gehabt. Aber dann hab ich mir gedacht, na, der schaut meinen Stream jetzt net. Nee, Ledermaffei bin ich jetzt in Twitch. Der Twitch, genau. Und der geht auch. Und der Schau. Ja. Jetzt pass auf, was brauchen wir noch? Boing. Und jetzt brauchen wir wieder Kopfgeld, oder? Ja. Der Schatten des Riesen, also ein Riesenschatten. Da kann ich mit üm. Mit üm? Kennst du mit üm? Ja. Ja, wo ist denn der wieder? Ja, weit weg. Kannst du da irgendwo hin? Wo springen wir da hin? Gar nicht. Da laufen wir gleich per Peters. Rollerblade, Rollerblade, Roll. Breider, Breider, wie geht's denn so? Was mit dem Peter heute? Hat keinen Bock oder was? Der Peter, der is The First Descendant geschädigt. Der, glaub ich, is gestern den ganzen Ding bei The Tears of Fears drin gehängt und hat da Descendant gespielt. Echt? Ich glaub. Weil er doch. Er is auf alle Fälle da im Channel gehängt bei denen eine ganze Zeit lang. Okay. Solang ich in der Arbeit war, und das sind immer 12 Stunden, is der im Channel gehängt. Alter. Alter. Ja, wo geht's denn jetzt hin? Da, den Dicken da mal schnell so. Ja. Den Dicken da mal schnell so. Der hat sich jetzt gekonnt versteckt, der Sack. Du schießt ja von viel zu weit weg. Das Problem is, dass er, wenn er Rüstung is, net wirklich Schaden macht irgendwie. Da is die andere Waffen besser. Nee, das ist nur, weil ich näher rangehe, da macht sie mehr Schaden. Hat der Baum, nee, was ist das? Das ist sozusagen eine Zitterpappel, oder? Wer? Der Baum hat grad so gezittert. Bei mir net. So? Warst ganz sicher? War das jetzt ein Zeichen? Was ist denn das überhaupt da? Eiche. Cool. Da wachsen Eichen. Ja, jetzt zittert er wieder, schau. Stimmt, ach, wenn man da dran rumpelt, oder was? Es ist aber Ahorn, ne? Das ist kein Ahorn, net. Das ist eine Eiche. Ja, die Blätter, nee, das ist ein Ahorn, Alter. Eiche. Ah. Jetzt ist ein Ahorn. Ich hoffe, alles ist gut bei Ihnen, AJ. Freilich. Kein Ahorn. Ajo. So. Haben wir da vielleicht eine Eiche? Komm, wir gucken mal, ist das eine Eiche? Also das ist eine Eiche. Doch, das ist eine Eiche. Hat aber keine Kugel dran. Das ist alles, das sind alles Ahörner. Das sind keine Ahörner. Da, das sind Ahörner. Ja, das ist ein, was ist denn das für ein Ding? Lauf ich richtig? Warte mal. Ja, ja. Gut. Dann sind wir jetzt auf demselben Stand. Ich kann nix und du weißt nix. Dann passt das voll zusammen. Ja, das auch. Ich bewerf dich mit Wattebällchen, bis du blutest. Oh, bitte. Oh ja. Mach ich jetzt grad. Pass auf, jetzt komm ich nämlich. Hast du das gesehen? Wie sie mir mein Schild weggerissen haben. Das sind die, dahinter. Ich weiß es nicht. Ja. Ich lauf halt einfach mal irgendwie. Hast aber ein gutes Gespür für das, dass du nicht weißt, wo's hingeht, gell? Dann ist ja gut. Das ist einmal sehr gut. Bei uns ist das wunderbar. Das sag ich dir. Jetzt muss ich nachladen, warte mal. Ja. Das ist absolut die geilste Waffe im Spiel ever. Welche? Die. Was hast du denn? Ein Schneepflug. Ich bewerf dich mit Wattebällchen, komm her, du Sau. Ah, jetzt hat er ihn runtergehauen, der ist ausgerutscht. Ich hab ihn vereist. Oh, guck mal, der spritzt mich unterwegs voll. Im Vorbeigehen. Oh, leck mich am Arsch. Ja. Der wollte dich festschäumen. Ja. Oh. Jetzt hab ich's geschafft, dass keiner mehr zuschaut. Super. Perfekt. Ja, das ist ein Scheiß hier, du, ey. Das hat mit dem Spiel ja gar nichts mehr zu tun. Wieso? Die sind ja komplett behindert, die zwei. Oh, sagt man nicht. Gehandicapt, so muss ich sagen. Ja. Dass sich einer diskriminiert fühlt. Da sind wir wieder beim Thema. Du darfst es sagen, weil ich hab einen Ausweis. Dann passt, ich hab mehr einen. Wie viel hast denn du? 70. Ich hab 80, komm drüber. Alter. Ober spricht Unterer, ne? Wenn man Wetten macht, wer behinderter ist. Ja, es steht aber auch drauf, Behindertenausweis, ja. Ja, ja, ja. Ja, 50 Prozent wegen der Sprach gekriegt. Ja, gut, verständlich. Ja. Wie geht's denn da weiter? Da. Oha. Da wieder naus und da nei und dann rüber und da nei wieder und da. Was hat er denn? Da kniet er schon wieder hinter der Mauer. Ja, der hat mich grad, wo hat denn jetzt der her? Wo ist denn der? Da oben liegt er. Die Sau. Hallo. Ist der sauer geworden? Ey, das Scheißschild lässt mich halt net da drüber laufen, echt. Ja. Jetzt regt's mich aber dann mal auf, gell? Wer regt sich auf? Ich reg mich jetzt gleich auf, pass auf. Warum? Auch wenn du dich auf Ansage aufregst, dann ist es noch lustiger. Da sitzt einer. Aber wo ist er denn, der Bu? Da ist keiner mehr, oder? Doch, da grad noch einer, guck. Das ist das Ziel, Agent. Mal gucken, ob ich einen wenigstens krieg. Ja, einen hab ich. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Scheiße. Fangen Sie die Hirschkuh, Herr Kuhlett. Hirschkuh. Feiern Sie die Hirschkuh. Fangen. Fangen. Ich hab feiern verstanden. Okay. Ich feiere die Hirschkuh. Yeah, yeah, yeah. Ach so. Ach nee, doch. Sind wir fertig? Nee. Nee, Hotel, nee. Im Auto. Ja. Dingsi Dongsi. Dingsi Dongsi. Dongsi Dingsi. Oh, jo, die Scheißviecher. Scheißviecher, gell? Oh, die sind total zerfressen. Jedes Mal, wenn ich nausgeh und schür mir einen, weißt du, wer ich zammgfressen von den ekelhaften Dingern. Is ja nimmer viel über von dir heut. Nee, nee. Warst du das, wo gesagt hat, du hast so viel abgenommen? Das warst du, gell? Ja. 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 Das versteh die Mücken net, die müssen ganz schlecht gefüttert werden bei euch. Aber wenn sie schon die Knochen von dir was raussehen, weißt du? Naja, eben. Ja, du bist nur noch Haut und Knochen. Jetzt haben wir schon drei von den Kopfgeldern im gleichen Viertel, Alter. Die sind einfallsreich. Ja, ja, das ist ja, auf das würde ich nie kommen. Nie. Wieso nicht? Nie, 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 nie. Ja, drei im gleichen Ding zu machen, also wirklich nicht. Mir hat's einen Nebel. So, jetzt muss ich mich mal grad hinsetzen. Alter Sack. Die allen Männer. Boah. Willst nachladen, hast du das gesehen? Ja, nee, nee. Oh, schade. Oh, warte mal, ich muss, glaub ich, noch mal. Nee, 12 hab ich noch, okay. Ich habe ein Ziel in der Nähe. Aber? Ja, da. Rüber, da. Das ist das. Warte. Setzen wir uns mal dahin und schießen mal da rein. Was? Wie? Wo? Nee. Ach, da rüberwärts müssen wir. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Da kommen ganz viele. Aha, das Bild ist geil. Was spielst du? Master of Disaster. Den spiel ich brutal gern. Bestimmt wieder a Slime-Bild oder so. Ja, genau. Ja, ja. Aber ich hab vorhin mit der eisernen Lunge gespielt, das macht net so viel Spaß, die kann man net helfen. Ja, da musst du auf Status spielen, dann macht's Bock. Mag ich net, mag ich net. Ich mag da hier laufen, hin und drauf und, na. Scheiße. So. Drei Bullets. Ja, was is denn da für a scheene Tafel? Schau. Von 12 Uhr AM bis 6 Uhr AM. Das is, ja, was steht denn da drauf? Kann man das lesen? Nee. Take what you need. Hey, wer schießt da? Kommen sie noch? Ich schau, glaub ich, die spinnen, oder? So. Ach komm. Wir haben uns echt jetzt gesucht, da brennt's. Ich trau mich net. Warum net? Nein, die ganze Zeit da drin, das tut nix. Ich hab fast keine Rüstung net. So. Jei, jei. Ich hab's gefunden. Da is a Cola-Automat. Lix heißt es da. Viel, viel trinken is gesund, haben die Alten so gesagt. Ja, ja. Hat mein Opa auch immer gesagt. Du musst viel trinken. Oh, Exo. Ja. Und jetzt? Kommen sie von oben, oder? Wo is er? Weg. Scheiße, wieder Bullets ausgegangen. Na, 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 trau dich, trau dich, trau dich, tust den Kopf raus. Hab dich. Wo kennen wir die nächsten? Hallo. So. Muss man schnell die Exo aufglauben. Alle. Ah, Sushi hat schon lang nimmer geleicht. Was haben wir denn? Ein fleißiges Bienchen, das kann auch jeder brauchen. Weg mit dem Dreck. Weg mit dem Dreck. Wo geht's denn da? Loch naus? Ich weiß es nicht. Ich glaub, da. Ja, das war's. Oder? Nee, falsch. Da sind wir nei. Echt? Ja, ja. Oder? Nee. Sicher? Ich weiß es nicht. Nee, wir sind doch von oben gekommen. Das stimmt auch wieder. Ja. Dann gehen wir da naus. Sind wir doch da runter, oder nicht? Weiß es nicht. Ah, bewacht. Nee. Achtung. Schild, Schild. Schild, Schild. Ziel gesichtet, Shadow. Ich geb Deckung. Jetzt hat's ihn aber in alle Richtungen zerrissen, den Sack. Aber hallo. Hast du das gesehen? Ja, ich war dabei. Ja, brutal. Das reicht fürs Erste, Herkules. Der nächste Test ist für Leto. Ich hoffe, Sie sind der Herausforderung gewachsen. Ziel erledigt. Sehe keine Probleme. Wir säubern die Straßen. Eine Arschgeige nach der anderen. Gut gemacht, Sheriff. So, fertig. Ja. Boing. Wieder 3 Wochen warten. 4 Wochen. 3,5 Wochen. Ja, was brauch ich noch? Ich brauch nur drei Level. Jetzt müssen wir nur drei Level machen, dann hab ich 100 in der Season. Okay. Und das müssen wir jetzt noch kriegen. Das kriegen wir. Nur Taschenlärmer. Was machen wir noch? Und Kisten aufmachen, Kisten unbedingt aufmachen. Ich muss Kisten aufmachen. Warum Kisten? Ich hab vorher nicht alle aufgemacht. Weißt du? Ich hab zwei exotische Behälter gekriegt. BTU-Handschuhe und die Schnadderende. Wundervoll. Ein Traum. Jetzt hab ich das fleißige Bienchen. Dann hab ich die BSU oder BTSU. BSU? Wurscht. Und das Bienchen. Und die Schnadderende. Und jetzt tu ich alles zerlegen. So, fertig. Das ist alles wieder. Wundervoll. Ein Traum. Ein Traum. Oder? Absolut, absolut. Coyote haben wir mal wieder gelootet, schau. Oh, die ist sogar gut gerollt. Good roll. Roll. Ah, fast, fast. Zerstören. Zerstören. Alles ist wieder weg. Weil, alles ist weg. Was will man denn noch mit dem Scheiß? So. Welche geistigen Ergüsse könnte ich jetzt noch verzählen? Geistigen Ergüsse? Ja, geistig. Einen geistigen Scheiß verzählen. Hast gestern den Short gesehen, den wo ich aufgeladen hab? Ja. Ey, ja. Ey, Alter, oder? Ja. Geht net. Ja. Geht absolut net. Drum hab ich Unter solche Videos schreibe ich meistens sowas wie Ladefläche auf, rückwärts nei und dann sagen: „Huch, da stand wohl was im Weg.“ Hoppala. Ja. Na, echt net normal, oder? Da geht's ja weniger um das, dass ich jetzt da net nei hab kenne, sondern mehr um das, das ist ein Rettungsweg. Der heißt net umsonst Rettungsweg. Er sollte frei bleiben. Und wenn muss immer erst denjenigen selbst was passieren. Na, ich hab dann gefragt, der ist auf die Nacht gekommen und hat sich so aufgeregt, weil er keinen Parkplatz gekriegt hat. Ja, dann hat er sich halt da hinstellen dürfen. Dann hab ich gesagt, dann weiß ich jetzt echt net, wer blöder ist. Der, wo sich hingestellt hat, oder der, wo gesagt hat, er darf. Ja. Sag ich so, wenn der Kaiser von China ist, der stellt sich net auf den Platz. Sag ich, der soll sich irgendwo, weiß was ich was, mitten neistellen und einen Schlüssel in der Rezeption lassen mit seinem scheiß A5. Verstehst? Und da, ne. Ich bin ihm ums Auto net neidig oder so. Um das geht's gar net. Ach, da haben sie auch schon, paar schon gesagt, ah, ich hätt's auch gern, weil ich gesagt hab, Bonzenauto, weißt du? Ja, ja. Ich sag, ich hab meinen Ram hergegeben, weil wegen Umwelt, ja. Ach. Und wegen keine Kohle mehr, auf Deutsch gesagt. Ja, gut, ein Ram, den zu unterhalten, ne? Dort einmal tanken oder einmal anlassen, 20 Liter Diesel, habe die Ehre. Wie kommt man denn hier wieder raus, Mensch? Ach so, du weißt net raus. Weiß jetzt auch net. Weil ich spring einfach so. Jetzt bin ich draußen. Aber ich hab jetzt irgendwen getriggert. Die müssten uns jetzt den Weg nach draußen zeigen. Geht's da? So, jetzt bin ich da. Wo? Ja. Wo? Ja, ich bin da beim Coffee. Ja. Okay. Kermann. Coffee Kermann. Seit 1920. Was ess ich denn jetzt noch ein wenig, Mann? Ich krieg Hunger wie Sau. Ja, die Pizza vielleicht, da. 8,65 kostet sie. Die taugt nix mehr. Die hat geschossen, die taugt nix. Wart, was haben wir da? Sandwich für 4,25. Schaut ja, super. Das schaut nicht einmal schlecht aus, da schau mal. Komm her. Ja. Ja, komm her. Das schaut echt gut aus. Oder krieg ich Hunger? Aber ich glaub, ich hab schon. Ich glaub, da ist zu. Was sind da? Laden. Free Sandwich. Boah. Wenn's dann Kaffee kaufst, einen etwas größeren, dann kriegst du das Sandwich umsonst. Der Kaffee kostet halt fast 4,5 Mark, ne? Na ja. Mark. Mark. Ich sitz mir jetzt da her und mach alle weg. Wart. Das hat das letzte Mal schon funktioniert. Nein, das war der falsche Platz. Wollen wir, soll ich One-Shot-Build spielen? Los. Nee. Warte. Ah, das ist ein scheiß Stützpunkt. Machst du One-Shot? Warte, ja. Dann geh ich zur Ablenkung nei. Warte. So. Hab's an. Und es ist schon gescheit fad bei den Stützpunkte, merkst du das? Was? Und es ist schon gescheit fad bei den Stützpunkte. Ja. Da rennen wir schon absichtlich nackert nei, damit's nicht so langweilig ist. Ey, wo san jetzt die alle? Ja, die kratschen da drin rum. Wart mal, ich schmeiß was nei. Ich bin schon drin. Ups. Jetzt hab ich was neigeschmissen. Ich hab sogar einen getroffen, schau. Hat's festgeschraubt. Echt? Mhm. Was ist der? Ach, ich schmeiß jetzt einfach mal was nei da. Freilich! Hab ich dich festbappt, ne? Und bist du fertig mit One-Shot? Ich krieg keinen ins Target. Boah. Lebensfunktionen kritisch. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wo ist denn der mit die Bomben? Hau dem nochmal ein paar uff Sackel da. Der bombt mich jetzt da nämlich weg. Der Sack, der. So, jetzt. Ein Agent braucht Unterstützung. Komm, ey. Ach, leck mich doch. Scheißbild. Du lebst ja noch, ne? Dann komm ich. Ich leb noch. Wie lange halt noch? Das schaffst du. Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Nee. Lebensfunktionen kritisch. Nee? Verschwinde von da! Brauch Hilfe! Lass mich in Ruhe! Oh. Agent außer Gefecht. Oh. Kein Lebenszeichen bei Agent. Nein. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Haben sie voll gehabt, ey. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Bleib liegen. Ich bleib liegen. Bist du noch gar nicht da, oder? Nee. Die ganze Ding machen wir durch, verstehst? Also einen gestungenen Stützpunkt hat's, aber das, ey, was war jetzt das? Der hat mich jetzt nochmal aufgehoben und niedergeschmissen, der Sack. Wer? Ach ja. Wo bist du denn? Da. Tja. Du stehst ja nur rum. Nee. Doch, ich seh's genau. Nee. Echt? Aha. Beweg mich dabei doch. Bewegst dich gar nicht. Ehrlich? Nein. Ah, wieso bewege ich mich nicht? Stehst auf der Stelle und schaust. Flieg ich gleich aus dem Spiel, ja. Was nun? Also, hä? Jetzt bin ich zurückgeportet worden. Warte mal, was geschieht hier? Bei mir stehst du auf dem Fleck. Mit der Sankt Elmo und der Ouroboros und. Was? Jetzt. Jetzt. Jetzt bewege ich mich wieder, ja. Ah ja, wunderbar. Wunderbar. Da hinten liegt der Feldwolzen, schau. Da liegt er. Da liegt er oben. Und tut wieder nix. Nee. Ey, wieso ist denn so? Das stimmt aber nicht. Ich muss jetzt gleich mein Outfit auch mal ändern. Jetzt hab ich schon 4 Jahre das gleiche an. Ein schwarzes Barrett, das ist ja auch was, ne? Ja, ja. Gibt's die? Panzer sind schwarz, gell? Ja. Ja. Nee, Panzer sind grün. Dunkelgrün. Kommt auf die Panzer an. Was war denn schwarz? Nee, die Barretts von die. Ach, da kommt einer. Du hast jetzt nicht kommen sehen, gell? Beide nicht. Beide nicht. Die haben sich angeschleicht. Ja, mit ihren Prügel. Ui, ui, ui. Ja, gut. Noch einer hinter dir, hinter dir, hinter dir. Oh, jetzt ist er tot. Fuck's sake, Alter. Jetzt bleibst du mal liegen, gell? Nee, ich hab noch. Ah, du hast noch? Ich hab noch. Ich hab noch. Ah, nimmer lang, so wie's ausschaut. Nee, jetzt is vorbei. Moment. Warte, ich ruf mal nach Hilfe. So, hallo? Genau. Bam. Warte mal, ich hupf nochmal. So, jetzt probieren wir's nochmal. Ah, der Scheißstützpunkt, da geht's mir immer so, glaubst du das? Der is echt eklig, ja. So, mal dahin. Schlafen die alle heute, oder was ist los? Ja. Ich will Zuschauer. Es schaut keiner zu. Also ich hab echt, also Aufrufe von die Live-Videos hab ich genug, ne? Ja. Später dann. Aber ja, klar. Momentan hab ich absolut, heint haben schon drei zugeschaut oder vier, fünf, irgendwann einmal. Kurz vorm ins Bett gehen. Ja. Als Hupferl praktisch so. Wo liegst denn du? Mitten in der Mitte. Oben am Bagger. Am Bagger. Is aber Scheißstell. Das ist völlig richtig. Warte mal, da brauch ich was anderes. Sekündchen. Ja, dann fang ich schon mal das Wurschteln an in der Zeit. Warte mal, Wurschteln noch nicht. Ich mach jetzt das da. So. Du meinst aber jetzt kein Hive hier rüber, oder? Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Wo bist denn du überhaupt? Ach, da hinten. Ah, hier oben beim Bagger. Hab ich getroffen? Schau mal. Treff ich? Nee, nee. Ach, scheiße. Bis jetzt nicht. Ich seh kein Hive. Warte mal, ich hab mich angeschleicht. Gut. Ich mach das jetzt so. Ja. Keiner hat mich gesehen. Is ja nicht wie bei arme Leut. Na. So. So. Haben wir uns anschleicht. Da steht irgendwo einer. Da ist er. Oh. Agent kampfunfähig. Leck mich doch am Arsch. Na, heut nicht. Ich hab Hilfe, brauch ich. Was brauchst du? Ich Hilfe, ich Ja, verblute. Ja. Kurzen Augenblick. Die sind irgendwie alle auf einmal gekommen. Da ist noch einer, guck. Den müssen wir noch. Oh, zwei sind's noch. Da kommen mehr. Pass auf, da gehen jetzt mindestens noch zwei nauf. Wart. Ich lenk sie mal ab, ich beiß dem ins Wadel, wart mal. Hey, nicht davonlaufen! Oh, die laufen davon. Den haben wir. Bleib ich halt da liegen. Ah, ich hol dich jetzt schnell. Hab ja noch ein bissel Schild. Gut. Versteh, wie das geht. Bei mir geht es schneller wie bei dir. Tja. Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. So. Jetzt haben wir's aber gesichert, gell? Jetzt hol ich mal die Leuchte. Aber hallo. Ah, da kommen welche. Da kommen ganz viele. Wo? Da. Ich seh niemanden. Können aber da nicht dazu. Das ist so scheiße. So. Warum treff ich ihn da nicht? Wo ist denn das scheiß Licht da? Zappenduster hier, ne? Nee, das blendet wie Sau. Hier draußen ist zappenduster. Zappenduster. Ja. Zapp, zapp, zapp. Jetzt kommen sie da hinten links, ne? Oh, Kohlrabeschwarz. Schwer gepanzerte Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Geil. So. Ist abgekackt, das Scheißding. Weg. Ich weiß net, was das is. Ich denk, da is, ja. Durch. Wurscht. Ja. Aufnahme. Aufnahme, ja, Aufnahme. Brauch ich so Aufnahme? Nee, brauch keine Aufnahme. So. Ich denk mir, da schaut keiner zu, dabei is der Stream abgehackt. Das is ja toll, schön. Ja. Tolle Show, tolle Kandidaten, tolle Preise. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier, können Sie rausgucken. Fahrt-Chips an der Kasse lösen. So, auf geht's, los geht's. Weiter machen wir. Was machen wir denn da? Jetzt schauen wir, wo die zielgerichtete Beute, die Grupa Sombra, drin hängt. Wie, da gibt's Rucksack, da gibt's Scheiß. Ein Scheiß gibt's da. Nee, haben wir nirgends, haben wir nirgends, haben wir nirgends, haben wir nix. Dann is es wurscht. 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 Was machen wir da? Was machen wir das? Oder, warte mal, haben wir da, ach, einen haben wir noch, den machen wir da noch. Ich spring mal hin. Ja, ich komm gleich hinterher. Mal schon mal alles soweit vorbereiten. Right. Aber wenn ich die Waffen mit dabei hab, dann levelt die schon im Expertisensystem, oder? Ach, drei. Da muss er ewig mitschleppen, das Ding. Ja. Ah, toll. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Hat mir erst einer geschrieben, dass das noch nicht gefixt ist mit der Gruppen-XP. Dass du in der Gruppe bist. In der Clan, im Clan-XP-Zeug oder was? Ja, scheint's. Ah, okay. Ja, was hat denn da gefehlt? Er hat nur geschrieben, das geht immer noch nicht, aber was geht denn da nicht? Keine Ahnung, ich hab ja heut erst das erste Mal wieder seit The First Descent eingeloggt. Au, ich kann nicht schlagen. Wieso nicht? Weil ich mit meinem Finger kaputt nicht drücken kann. Ach so. Ach, das ist der Scheiß da. Warum mal grad denn das wieder? Was? Ah. Warte mal. Was? So. Ach, den Stützpunkt mag ich nicht. Nee, ich auch nicht. Ich mag so viel nicht. Agent am Boden. Hat net hingehaut, so wie ich das gewollt hab, guck. Ich hab's gesehen. Aber die Idee war gut. Generell, ja. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Dann Hive, meinst du, den schmeißt du bis daher? Wahrscheinlich net, oder? Lebensfunktionen kritisch. Ah, der ist hinter mir. Der Sack. Ah. Wo kommen die wieder her? Schwere Verwundung entdeckt. Scheiße. Oh, Alter. Ich mach mich mal auf den Weg, ne? Mhm. Jetzt hab ich's grad gschafft. Ja. Aber mittendrin kemmen die nämlich von hinten aa welche daher. Vielleicht sind sie dich umlaufen. Sind sie dich umlaufen? Sind sie mich umlaufen? Na, glaub ich net. Aber na, vielleicht geht's ja so. Verstärkung unterwegs. Ja. Ja, ja, jetzt sitzen wir mit da, ja. Sich nähernde Feinde erkannt. Da is wieder einer ausgekommen da hinten. Ja. Zivilisten in Gefahr. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Hat's genügt? Das hat genügt. Wundervoll. Weil sie is na endlich fertig, siehst. Nachschubraum freigeschaltet. Na, noch net. Ein Level brauch ich noch. Ah, eins noch, okay. Einer muss noch. Klein. So. Wer so sagt, hat keine Lust. Ja. So, so. So, so. Federal Triangle. Dann haben wir den da. Klar. Gehen wir mal da her. Wo gehen wir hin? Da nunner. Da. Da nunner. Ich brauch noch einen Kaffee. Definitiv. Ja. Wart, ich hol mal schnell mal einen Kaffee. Ja, da roll ich fertig. Dann geh ich da. Ja. Have a break. Ah, have a Dallmayr. Pro homo. So, jetzt bin ich aber wieder da. Jo, ich bin gleich fertig. So. Gleich fertig gewurschtelt. Wurschtelt? Wurschtelt? Ja. Wurschtel, Wurschtel. Wurschtel, Wurschtel. Wurschtel, Wurschtel. Was macht denn der da? Livestream. Okay. Krass. Wer? Ich bin so krass. Ach so, ja. Krass bleed. Bleed. So. I have a coffee, aber ich hab halt meine Tasse net. Schmeckt ja grad halb so gut. Scheiße, ja. Aber es ist sakrisch. Bist fertig? Gleich? Nein. Gleich? Gleich. Dabei könnt ich mal die Bekleidung ein wenig angucken. Was haben wir da Neues? Haben wir schwarze Hosen? Ui. Gefällt mir net. Ah. Ja, das. Aha. So, jetzt. Wo gehen wir hin? Davor hat er markiert. Nee, das hab ich markiert. Nee, das hast du markiert. So, dann bin ich schon mal weg, ne? Ja, warte, ich komm mit. Ah, der schießt wieder auf irgendwas. Ja. Auf was noch? Alter, net nur auf einen. Der legt sich mit allen an. Wo ist denn da noch einer? Da hinten irgendwo. Ja, da ist er. Da ist er. Feindlicher Nachschubkonvoi in der Nähe. Wo müssen wir überhaupt hin? Da ist noch. Wir haben hier irgendwas getriggert, glaube ich. Ja, ein Ressourcenkonvoi. Aha. Wo sind da welche? Bin mir net sicher. Da schießt er hin. Überall vermutlich jetzt. Zusätzliche Feindkontakte. Da kommen sie, da kommen sie. Ich glaub, da hinten hat sich ja einer versteckt noch. Vorsicht, Granate! Wenn wir alle zusammenhalten. Die Deckung! Nun denn. Verdammte Scheiße! Scheiße, Scheiße! Sich nähernde Feinde erkannt. Thomas. Yes. Ja, da steht auch noch dran. Das ist der Stützpunkt. Hab noch mal Glück gehabt. Auch nix hast. Hast du eingesammelt? Ja. Wo liegt das Zeug? Da vorne, grad weiter. Da. Da. Gar nix gekriegt. Gar nix. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Außer Gefecht. Oha. Ein Agent braucht Unterstützung. Oh, Agent getötet. Sniper. Meine Sniper umgehauen. Sie wurden getötet, währenddem sie geschwächt waren. Oh. Jo. Frech. Sehr frech. Da helfen wir dir halt einmal fix. Oder langsam ein wenig auf. Ja, freilich. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, du hast doch wirklich einen Scheißplatz. Schon wieder am Arsch. Aber ich hab jetzt auch keinen besseren. Bin kaputt, ja, ich bin kaputt, ey. Schon wieder? Ja. Was? Mal helfen, Kinder. Ich leg mich jetzt da mal her. Agent getötet. Okay. Kann ich springen, ohne dass die Nee. Nee. Warte, ich hol dich. Da hinten ist eine Patrouille, die triggern wir jetzt auch gleich noch mit. Ja, wo denn? Ja, 80 Meter entfernt. Da hinten. Okay. Mit seinem Scheiß. Feind ist zu nah! Bedrohliche feindliche Patrouille entdeckt. Lebensfunktionen kritisch. Bewegungsunfähig! Leg dich um! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Gut, er ist da hinten gestanden, die Sau. Heute stirbst du endlich! Ich kann hier net bleiben. Agent am Boden. Der Scheißplatz da. Ja. Schwere Verwundung entdeckt. Ich glaub, hier gibt's keine Guten. Agent getötet. Wieder einer weniger. Wo liegst du denn? Ich komm gleich wieder. Ach so, okay. Oh, jetzt bin ich hinüber. Echt? Ja, jetzt haben sie mich gesprengt. Pass auf. Ah! Ich bin gescheitert. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich guck mal, ob ich zu dir springen kann. Kein Lebenszeichen bei Agent. Doch, ich kann. Kritisch. Nein! Kein Lebenszeichen bei Agent. Ja, wie? Der hat mich angetackert, visiert, ey. Jetzt bin ich da, glaub ich, Ich ruf jetzt trotzdem schon mal die Verstärkung, weil die lenken sie dann wenigstens ein wenig ab. So. Bleib. Registriere bedrohliche feindliche Patrouille. Wo ist jetzt die bitte? Bedrohliche feindliche Patrouille. 42 Meter. Da sitzt einer. Schwere Verwundung entdeckt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Die Patrouille haben wir schon am Arsch. Jo. Schon, vor allem. Du bist tot, Arschloch! Von der Scheißkanone weggeschaut hab. Ich hab mich jetzt oft nur umgeschaut. Ja. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Lass das nicht! Agent am Boden. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Oh, das sind ja viele. Ich schieß schon mit von der Entfernung. Ja. Ich hab auch nichts anderes erwartet. Ja, die verstecken sich so gut. Komm, ich komm. Außen eh oben, oder? Ich hoff's. Ja. Den hab ich. Noch einer. Und den noch. Ja, mach ihn. Lang genug hat's gedauert, ey. Hab ich gewundert. Gut. Ja, doch, gut. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ich hab gehört, dass ich 4 Stunden braucht, dass ich auf 100 komm, oder sagen wir 6 Stunden. Das ist für so ein Season eigentlich nicht viel. Nee. Lecker, ehrlich. Also ich hab jetzt an, ja, also wenn ich's hochrechne, hab ich ja 3 Dag, 6 Stunden, ja, hab ich für die, 6, 7 Stunden hab ich für die Season gebraucht bei Division. Wenn du überlegst, was ich jetzt schon an Stunden in Last Descendant versenkt hab, und bin im Season Pass jetzt grad mal bei 22. Also, da stecken halt jetzt auch schon bestimmt 100 Stunden drin. Ja. Bist gleich dabei, glaub ich, bei so einem Ding, ne? Was? Was? Du bist gleich dabei bei den Haufen Ding. Weil das drückt schon Stunden runter. Ja, ja. Wir brauchen Ihre Hilfe. Unsere Reserven gehen zur Neige. Ja, klar, freilich. Aber du kannst es halt auch einfach so Larifari spielen, das ist ja das Geile. Ja, das mach ich ja sowieso. Soweit ich komm, komm ich, und da hab ich länger Spaß dran. Ich muss ja nicht gleich voll auf Vollgas, den Charakter nicht gleich voll hochziehen auf Vollgas, weißt schon, auf ein paar Stunden oder so. Ja, ja. Manometer, wo ist das? Ich hätte die Schicht tauschen sollen. Bin so müde. So müde. Oh. Ein Hund. Ein toter Hund. Da gibt's für echt Menschen, die beschweren sich, wenn du in einem Computerspiel ein Tier erschießt. Ja. Ja. Mach's nie wieder. Ja. Vielleicht liegt das an deinen Einschaltquoten, weißt du? Arme Tier, hat gar nichts gemacht und er schießt es. Alter, das ist ein Spiel. Und wenn ich's herhäcksel, ist es wurscht. Ja? Ist so. Im Live tut man's nicht, aber die verwechseln halt dann auch Spiel und Live-Leben, ne? Wenn ich das nämlich so anschaue, was oft einmal machen, 12-Jähriger haut einem 14-Jährigen Messer ins Kreuz, da denke ich mir, ja, zockt der vielleicht irgendwas? Oder liegt vielleicht an der Erziehung? Ja. Ja, das, ne. Also ich würd mein Kind ja so erziehen, dass es net in einen Rücken sticht. Ja, wenn, dann noch von vorn rein, ne? Und ja, das ein bisschen drehen. Ja, aber einfach ja, nur in den Rücken kannst du dran schneiden. Und es soll genießen, wenn das Licht aus den Augen verschwindet. Ah, das darfst du wieder keinem erzählen. Nein. Kannst du wieder nicht bringen. Ja, wieder so, ja, aber Vater des Jahres Award, weißt du? Unbedingt, bin ich voll vorn dabei. Ja. Na, jetzt ohne Scheiß, das sind ja ganze 12-Jährige, das ja. Ja, in was für einer Welt leben wir denn halt, ne? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Fakt ist doch, dass nur die True Sons bereit sind zu tun, was getan werden muss. Andere da draußen wollen sie gegen uns aufhetzen und sagen, nee, dass wir schlechte Menschen sind. Gott wird uns nicht retten. Aber die einzig schlechten Menschen sind doch die, die dabei zusehen, wie die Welt sich selbst zerfleischt. Wenn er gescheit ist, nimmt er mal seinen Daumen und drückt er mal auf die Erde. Ja, drückt mal drauf, ein bisschen so. Bis links und rechts Wasser ein bisschen rausdrückt. Ja. Wie wenn man so einen Pickel ausdrückt, das wäre, glaub ich, das Richtige. Ich hol schon, ich hol schon. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Vorgang fortgesetzt. Das ist schlimm. Ja. Lebensfunktionen kritisch. Stage ist am Boden. Manuelle Kontrolle erforderlich. So, ich bin noch gar nicht fertig mit Brennen, geht's schon wieder weiter. Mhm. Fertig. Ja, irgendwie haben sie die XP aber wieder geändert, ha? Jetzt krieg ich nämlich für jede Aktion wieder so ein Level. Okay. Das geht doch schon schnell, eigentlich, oder? Ja. Ja. Da läuft schon wieder so ein Hund. Schau. Ja. Hast du wieder Hunger? Meinst du aber nicht, ob ich ihn treffe? Aber das Hunter-Spiel, da wo du jagen gehst, das ist dann in Ordnung, oder wie? Wahrscheinlich, ja. Ach so. Mhm. Ist da oben, oder was? Was denn? Der Dings da, Territoriumskontrolle. Dingsy Dongsy. So, ich werde aber dann jetzt, den mach ich noch mit, dann mach ich aber Feierabend. Ich muss dann wieder. Ja, muss ja arbeiten. Ich muss mein Kind morgen von der Schule holen. Echt jetzt? Ja. Geht das noch in die Schule? Ja. Das ist erst 9. Dein Kind ist erst 9? Ja. Da bist du Opa, ne? Dein Kind tatsächlich. Ja, meins. Ich hab spät angefangen, ja, aber als Opa würd ich mich jetzt noch net bezeichnen, mit 37. Du bist 37, bist du erst. Ja. Schon so fertig, Alter. Ja. Okay, dann bin ich tatsächlich en Trumm älter. Seh. Ich bin aber am Anfang der Stunde 10. Viele. Sich nähernde Feinde erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Das ist schnell gegangen. Ja. Jetzt haben wir keinen Punkt gekriegt, oder? Wir sind ja noch net fertig. Jetzt schon. Nee. Nee, net ganz. Drei? Ja. Ah, jetzt muss ich mich aber ins Weiße Haus begeben. Italien damit. Ja, überleg halt, ich will morgen noch an Twink nachziehen in Descent. Da können wir ja wieder ein wenig leveln, wenn du Lust hast. In aller Ruhe. Nee, weil ich bin jetzt immer online und spiele. Ach ja, genau. Ach ja, bist ja dann fort. Genau. Dann. Ich muss da mei Zeich zammenpacken. Freilich. Ja, wenn wir halt noch kräftig arbeiten und dann noch immer noch Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Ja. Freilich. Schnell drüber gucken. So, jetzt da ist nix, das ist nix, das ist nix. Also vom, wie heißt das? Vom Fälscher hab ich tatsächlich auch noch nix gebaut. Und Speerspitze. Ich glaub aber auch net. Ein Kill mit der individuellen Waffe erhöht für 10 Sekunden den Schaden der individuellen Waffe um 15 und das Nachladetempo um 25 für das nächste Laden der Waffe. Die Boni werden nicht addiert. Generiert alle 60 Sekunden Munition für die, es geht einfach nur, du spielst nur mit der Spezialisierungswaffe. Ja. Drum nimmt das keiner, weil für was anderes ist das nicht. Richtig. 20 Prozent mehr Individualschaden, 10 Prozent mehr Waffenschaden, aggressive Aufklärung. Das bringt nix. Und der Fälscher, Fertigkeit interagieren, gewährt das der Fertigkeit 10 Sekunden lang einen Schaden um 25, Stärkung kann nicht aufgefrischt werden. Das ist auch scheiße. So, ich wünsch dir dann einen schönen Urlaub und so und, jo, gute Nacht und Zeug. Ja, und Zeug, genau. Zeug war gut. Mach's gut. Servus. Mach's gut. So. Auspacken. Ein Scheiß, hat er gesagt. So. Das war's aber dann auch für mich. Jetzt noch ein bisschen umziehen. Und dann bis zum nächsten Mal, gell? Servus. Wir schauen, was auf.